Hello, metalheads. Welcome to Hour 12. And you are my guest forever. We need another fucking Where are you from? I'm from Italy. Argentina! From Ohio, USA. Uh-oh. No? What's his name for me? Wanna drink some whiskey? Wanna drink some? Yeah. Wanna drink some? Come on. We'll be here. Whiskey. Hello, Cleveland! Okay, Leute, jetzt seid ihr dran! Jetzt wollen wir euch wirklich alle Scheiße immer zusammen hören! Seid ihr ready? Very good beer. Wanna drink some? Good time. Wanna drink some? Ha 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 ha